Kardom Karbi Anglong arat. Neli pini labangso chatai vangthu abangke Ru Semson Sing Ingti akai alamo arnisi bang ingdeng isi alangli kai keklem kedam asai ding-o tema jo, judun-edet. Lasi pini ingdeng hini, lasonsi dam pen ingdeng ko-an tong jut pone nanglitum chonghong dingot. Neli along chokche lele do-an angbong nangpakengdunji aphan neli channel jongsi nanglitum akimi iklang pulo tangte subscribe iktha lapen comment box along nangpachinidun iktha, nangpakengdun longverji aphan subscribe iktha lapen ke neli channel mate neli video so nang share pi iktha. Lasi ilitum kachepakeng abang helo, ilitum akhei, khei so angbong kachipu tot kachiningje tot abangke nangnelo, kachepakeng abang le chepakeng iklonang. Neli ta choklim un-edet tahai, nangli ta choklim un-edet tahai, ilitum kachepakeng abang helo kenangji. Pi apot ma labangso Ru Semson Sing Ingti akai alamo kadokave Karbi kurpho mate Karbi akhei atum anke kachinine abangke avelo akai alamo. Tebon sita chinidet aphi sita neli political atum aphan asong japo, asong japi atum aphan neli amen pudam ik-elo. Lapen ke la non dobom a-ruling sorkar aphan puta pudam mo avelo. Taha ilitum council mate nangcharibom vangbom pini anlo. Tebon sita serang hoi ni longlok aphi pulo tangte ilitum aning chelar plot titi asonsi neli theklong apotsi neli labangso Ru Semson Sing Ingti akai alamo mate alangli along pen charlidun sinang pusi neli labangso video so nangchiningridunji aphan neli pachini kangtung lapen ke penang an klimsomar atum abangke chinine alanglitum asai mate alanglitum a-subject, mane charli nangrong ajok mate study nangrong ajok ilitum Ru Semson Sing Ingti akai alamo penang an atum abangke charli apor avedet pen ajok chinine dokok. Lapusi arnisi video sitame neliphan chiningri chilolo, lasi pini abangke ingdeng hini. Lasi chokche lele nanglitum le nangpakengnon, neli porhi ponthu ikpo. Akehai Semson Sing Ingti, School Sub Inspector, ningkan nerkep klemdet aphi. Ningkan nerkep klemdet aphi alangli pharo kre-sirkep ra phlikep ra kethom aningkan alangli military commandant akam klemthulo. Alangli laso akam klembom un ahut phongni angdeng mate Second World War dobomlang halaso ahut. Pirthe ron mai dobomlang halaso ahut Second World War. Lasi halabangso ahut klem unbom ahut alangli pharo kre-sirkep ra phlikep ra phli aningkan Matijong achiklo Nagaon Supermove train station mate train kepasangver along alangli Japan adet pen kevang mate nangkangbak bang sirkep alanglitum aphan nep ingnang longsi alangliphan sorkar ahin pen kethek pu apot ser anong-e mate gold medal alangliphan pi pajir pon-iklo. Lake ilitum song anokbe atum mate political asongja atum le punon mate khei aphan kachesongpo atum non jo laso alangli along pen mane isi abidi mate alang isi ajakong alangli kachoharjak ason choharjak nangji pusi neli mane ladak along jongdun ingtung. Lasi ilitum jat akhei sitame akhei dorep amei dorep, lasi ilitum akhei sitame nokbepo nokbepi songjapo songjapi ke nangklang-ikbomlo. Tebon sita Ru Semson Sing Ingti along mane alangli keklem kedam asai mate alangli jakong kachoharjak along ason ilitum langdunsi lasonsi klempon nangji bon pu neli jongdun ingtung. Lasi nanglitum sitame mathapon-iknon. Lapen ke labangso aron ahut pe ri Ingti Menthu Sa Doma mate kecho kejun ason Assam alongri aphan ke ron ahut kenangsot kecho kejun kelangponji aphan akehai Semson Sing Ingti aphansi sorkar ahin pen adeng pidetlo, mane pu Assam aphan abangke alangliphansi kadokave all in all alangliphansi hand over vetlo. Mane pe ri pen danglok kecho kejun kasiksak halabangso aron ahut alangliphansi adeng pivetlo. Lata ilitum ladak ta jongdun me kopai keme pusi ilitum Assam alongri along kethek kere do-olo mane tebon sita ilitum a-Karbi akhei mate ilitum aphu Ru Semson Sing Ingti si labangso asai angdeng alanglisi langpon longlo, dengpon longlo pen ilitum akhei aphan sitame chelangpon-ik longlo. Tahailo neli kamatha ateng. Pen akehai Semson Sing Ingti military commandant akam klembom ahut ta Bharat mate Assam alongri arlo kedo keduk kelak arat atum kosonsi kachingthurdun thekji ma, alangli bor-iponbom. Lasonthotsi alangli Karbi akhei aphan keklem kepleng un-e an kepaplengponthuji aphan alangli laso akam pen 1946 aningkan January achiklo che-o-buplo. Alangli khei aphan kachinghon ajoine methang akam che-o lake masapso alam kali. Lake inut Karbi anokbepo mate Karbi asongjapo pu alangli hokponvek nangji. Ahok, lason abangphu aphansi ilitum nokbepo mate amathang asai thedung, alangli halaso sitame ilitum langdam-e. Alangli anutvet akai aphan, mathang adon arap aphan, mathang purial aphan chelangchotpo asonte alangli labangso asai klembomjilang. Tebon seta nekhei mate nekhei nemai mate ansose paprang nanglang pu pen alangli labangso asai sitame che-o-buplo, an asai kethe angbong sitame. Lake ilitum ladak mathadam-ik pame lonang kadokave sitame. Lalo. Lapen alangli adet kaprek kedam do halaso ahut. Lahelo. Akehai Semson Sing Ingti khei lapen methang aphan chesongbom vangbom pen 1979 aningkan Thangthang achiklo Assam Governor Robert Nildrit sahab lapen Chief Minister Sudula along pen adet kaprek kedamji aphan choningri pen AZ mate Phizo Nagaland pen Thailand damlo. Thailand along ta Karbi do puke Semson Sing Ingti vang pen pachinilo. Lapen Bangladesh ta damsi haladak Karbi atum do pu chinilo. Alangli kadokave Karbi aphan kahumri dam aphan bor-ilo. Bonta ningduk alam, pirthe kedodun arta ke-ong-edet pen ajok alangli laso akam papleng tekang un-edetlo. Ningduk meme alam. Mane ilitum Bangladesh along punon, Nagaland along punon, halahai along ta ilitum a-Karbi do puke alangli halaso ahutsi humri damchotlo. Laso humri dam pen alangli arta jongsi dingchetlangpo asonte, alangli chevandet tong keklem pone, mate koson tong ning isivet, mate ilitum along epengvet nangpadoji aphan alangli bor-ilo. Adet kaprek kedo atum aphan sitame, lake ilitum choro nai. Lasi lason sitame ilitum ladak songjapo atum kelang akenangsot sita pini Semson Sing Ingti aphan ilitum chekimo ponbom sitame lahai akai alamo abangke chinipo aphi sita alangli teng klemdun un-edet asonsi neli theklong. Lasi hem kachoboche angdeng nangleroklo alangli. Ala kitap ketok ta parlin chet tahailo, lake nanglitum le diya ponnon, pakeng ponnon. Arta thihek pu aphisi kaboche, ta lake hem kaboche pu angdenglo. Khei lapen longri aphan kachinghon akhei Semson Sing Ingti 94 aningkan, sorry, 1940 aningkan Nagaon Christian arong Mister Joy Chandra Barua asopi Miss Labangalata Barua pen There achiklo pangrilo. Alangli chepangri ahut alangli chor abangke IA porhedunbomlang. Alangli chor abang. Lasi alangli 94 aningkansi mane Nagaon Christian arong hala Mister Joy Chandra Barua arongsopi alongsi alangli achor hadak pensi mane chevanlo. Pen political mate rat asai abang pusi pu ladak jo. Thare Semson Sing Ingti lo charlibom ahut penta kosonsi methang akhei kethe-ang atovar kedun thekjima alangli matha ponbom. Akehai Ingti asangho sakuri akam pen chethanpet aphi alangli kabor-i Karbi Anglong vangthusi arong arong damthulo. Alangli sakuri klembom ahut penta arong arong mei padodam Karbi keduk kelak arat aphan kosonsi kangthur thekjima thanponbomlo alangli. Kachesong ahut motor gari puke pupedetlo. Kachehelatji aphan tovar anta avepinlang. Bonta alangli Nagaland ta dampo, hadak Naga amonit atum pen kosonsi ning isivet kedo thekjima alangli damsi chingvai dambomlo. Lasi pini a-video so sitame neli pading-o-elo. Pini jut ik un-edetlo. Lasi neli kevangji aphan nanglitum chonghong ik ding non. Non pini ingdeng hini mate part 2 lo. Lasi part 3 alongsi neli pajut thu unji ne un-e ne haladaksi chinipo. Alangli kai la mo ding ik-olang. Lasi nanglitum le chokche lele nanglitum diya ponnon. Athe neli labangso video so kebonai abangke Ru Semson Sing Ingti akai la mo pu monit atum chethan hur lapen ke political song hamphang do-an sitame Ru Semson Sing Ingti le dobomlang pu asonte, ma alangli chethe dingchetlang pu asonte ilitum akhei akesung pen nang-anjokpo mane pu kamatha do. Sitame labangso akai la mo ateng klemdam vangvedet mate songjapo songjapi atum, political akethe kere atum. Lasi neli labangso a-channel pen kachiningri dun nangtung abangke Ru Semson Sing Ingti akai la mo ason ateng anle un pu asonte ilitum akhei pini kesung pen jok-etpo bon pusi neli matha. Lasi chiningri lethor lethorlo, songjapo songjapi, manpeng kedo kethe keding, Karbi akhei aphan kacherai kachekomji pura nanglitum kengkam kachejor, ladak Karbi arat along nangchoparjan chotchedetji pen nanglitum aphan seranghoi kangni longver chotji aphan kali pura nanglitum ning aklong ning aso pen klemponpo pu neli ning thesi labangso video so pen ington ik koklo. Kardom.